مشاهدينا الكرام، معكم أميرة مراح. اليوم في رياضة الزومبا غادي تكتشفوا معايا اليوم حركات الأساسية اللي تبنى عليها زومبا، ومن بعد مور هذا راح نديروا تسخين، échauffement. من بعد مور التسخين راح نديروا une routine تاع زومبا اللي نعلمها لكم خطوة بخطوة، يعني pas à pas، et après غادي ديروها معايا، نتابعوا la musique. يلا معايا. Bloc et bloc. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. Hop et hop. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. On se prépare. 2, 1, bloc et bloc les bras. Hop. Les deux, j'attends. On se prépare à changer de mouvement. Hop. On descend un peu. On plie le genou. Très bien. On se prépare à changer de mouvement. Bam, bam. Chante. Chante. Très bien. Hey. Hop. Épaule. On change de mouvement. Hey. On passe au triceps. On revient. Voilà. Hey. On change. Allez, à la fabrique. On reprend. 4, 3, 2, 1, hop et hop. 4, 3, 2, 1, hop et hop. Hey. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. Très bien. 4, 3, 2, 1, bloc et bloc. Deux blocs, deux blocs. On se prépare à changer de mouvement. Oh. Hey, très bien. Et les deux bras. On change. En haut. On plie les genoux. En haut. On redescend. Bam, bam. Très bien. كيما قلت لكم الخطوة الاولى اللي غادي نتعلموها اليوم واللي نعتمدوا عليها في الزومبا واللي هي la base vraiment تاع la zumba، c'est le step touch، يعني خطوة و je touche. Step touch en anglais، donc خطوة ونتوشي، خطوة ونتوشي. Donc هذه حكموها معايا غاية parce que غادي نستعملوها في كاع les routines تاع الزومبا. Maintenant.